hami. Molo hami dohot, molo bersama, atau kemudian, salam sampai ala manjadi cita-cita sampe ajak na menjawab ni ari on. Tapi dia biasa pada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk kiri. Terima kasih jawab di jalan ni. Terima kasih di jalan ni. Aku na margaung dari harap, harap. Kena di bol nang do. Oh, tarekor dah. Ekor dah tu raja. Ayo, ada ekor sul-sul. Pas. Pas, pas deh. Pas deh. Panganding do deh. Sama tarekor pe ke tu jolo. Aha, itu harana marsulu, mora gabe anak puri di benne ekor do deh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bi nikmatillah. Puji syukur sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mangalehen di hita nikmat kesehatan, songon kesempatan dapot markumpul di bagas na markumpul. Saterusna salawat salam hita sanjungkon tu arwah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hita arapkon syafaat ni on di ari parjolo. Amin. Santabi, santabi, marsantabi tu barisan mora, kahanggi, anak boru. Songon i barisan na tobang nami, apalagi barisan raja di luat on. Songon i na balok, apalagi torbing balok. Tarpasur tarpalobi ma on tu pudi na manjadi hombar ni burangir, na i hombar ni hulahula. Ia ro puang. Ale ma patama patupa hata on, masuk ke tujuan. Akhir ma hata on, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama ucapan, namun kita mendapat anugerah, kita inda luput mengucapkan syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dung mangalehen nikmat kesehatan beserta panjang umur. Tu sude maradophon dongan raja, na dung dapot i marluhut ma songon bagasan na martua. Kemudian sian i salawat dan salam tu Rasulullah, Hita sangkup na marbunyi on, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Na salaku itarakkon sapaan biar bertimbang atau berbilangan. Atau sebelum situmbas, dilindungi tutu suhut na sada anak boru na duduk booking morana. Songon na santabi sampulu saonari barisan raja na marbona bilbon. Idia tutu. Baen nai songon ompu na lewat i. Madung dapot do on diputuskon. Mula mambege saonari dilindungi tutu ni suhut na sada anak boru leng i tu dikuskus pada jaka ate-ate. Berdasarkan aha saonari dikirim ni moramunu sian Barabatu. Mula manjadi na pangidoan nami sian barisan raja olo ia temu. Inda ba madung niatan do nimunu, ya sudahlah. Jadi sekarang ini ompu i, apabila mangadokkon siulaon hita saonari di horja sapotong golarna, diadokkon tahi parluatan manyogot muna ari Sabtu waktu nai, muna ari Minggu waktu nai, ari Sabtu tamat tai luat ni ompu i da. Marlidaon saonari sai kop-kop sada bahat saonari bahat atau nongon di manortor. Jadi mardung manjadi PR dia di luat ni terudang kuma bena tanangko saonari di siulaon na suping adong di Sidongdong. Jadi sekarang ni anggo songon i tu dongan raja sasudena. Ulang hita dongan tu martigal-tigalan atau nia dua saonari. Mula adong lidung na songon on saonari pangalahona. Bo andi kan dongan tu dia ai na sada. Pamada bena utanangko santabi dia musuda. Dohot santabi saonari tu na torbalok nami. Bo songon i bisa dia ulang pala tuk songon i. Harana ma tolkas torang do saonari mula manjadi saonari manjadi torbalok saonari. Kelengan soang do saonari ekta kuju padang. Anda pun dapot rura pardomuan. Jadi sekarang ni anggo songon i tu ompu i, songon na saonari mancanangkon na saonari, bahwa saonari muna adong saonari siulaon di hita, sisongon-songon pangalahona ni mambaen horja sapotong golarna, martahi hita ari Sabtu, abis martahi, on kan adong tong niatan muse terus tu naron potang. Jadi apabila inda dong buti do, apabila inda dong, madung pulaksanahon saonari ni ompu i di Sidongdong, abis martahi sarsar, manyogot nai baru ro hita. Jadi ma da tulang na mamboto bai. Oh, jadi sekarang ni anggo songon i, balik ma tu pangkal saonari. Mangalusi sanga pe manjawab. Di hatamu i suhut bolon na sada anak boru na mandokkon jala mangkoloskon aha na tarsangkap di rohana. Tuon burangir munu palalu aha na bangsa roha. Jadi sekarang ni muna mambege dilindungi tutukkon munu. Sada bugang dua sele-sele pada botong gilo. Memang on tu nagari tu dapot tu gari sisongon-songon ma sugari. Mula hita tu marsusah kan diberi dapot tu nagari ni alaki boto dengar. Letang tak mada sudah suruh. Taparangkap ma tu patumpu. Muna manjawab dilindungi suhut. Tasada pulu na lemu dokin moran. Di pasal pertama, ima tongon saonari di galar toru. Rupa-rupa di ari na lewat i saonari tarbandi menek na lek tarsongon tarniat do. Jopus kandas saonari. Idia tutu saonari diotop so tarotop di papan na mamarat-marat. Ake diorop pe diorop, ake ro mamanjang rarat. Idia saonari. Jadi sekarang ni anggo songon muna manjawab saonari tutu di jana ni badan ni si Abdullah saonari na pola beda mata saraona na tutu saonari amang boru dengar. Ara-ara takkas torang na botong boraja na sakit tak do tiba do. Kaenggo alim ulama na pasal na sakit tak di mardosanya andosanya muala angko. Sakit tak do ulama. Raja do sudena. Jadi sekarang ni anggo songon i. Muna majo di pangalaksanaan ni. Di daganak tu na pola beda na tau sorang itu ulamanta. Sanga songon dia palaksanaan saonari non. Martaban-martaban taban tu. Baru hita ayu, asa sempurna menjadi alak bayo saonari. Jadi muna pe saonari tu dongan raja dua saonari, dua sada bugang dua sele-sele. Mari hita ingot dongan saonari jasa baik ni siaon, ise do, si Ramli on. Anggo au dongan na marutang budi do la au do tuson. Jadi sekarang ni anggo songon i on manjadi agiot ni lewat saonari, di tempat saonari, tapalalu ma dongan. Apalagi saonari, alak bayo saonari do betul. Na tulang saonari, na martabak sampai dua tangan nama. Jadi muna manjawab saonari, salaho i saonari, tarsongon i ma tulang saonari jawabanna. Muna salaho on da, akan tetapi, tarsongon i do tulang. Sayang do hata na di balosan, tangis do hata na di balosan. Jadi be marukul saonari, munu. Bahwa sebenarna marlidung saonari, maradu hamu manjawab sasudena undangan munu. Nangkin manjawab ma. Atau misal saonari, tu dongan raja santabi dohot sampulu marsantabi. Be manjawab ma ita dongan saonari dilindungi tutukkon ni suhut rasa di anak boruna. Paten dongan tabaen harana boto siapa, dongan si Ramli. Dia juga ada potong-potongnya boto ah, manjadi agiot tadi sia. Kan boto-boto, amin, mani hurnian boto. Tapi ada lain roa sopat. Oh, na burjuan dongan sia, dongan si Ramli on boto. Tong do ita marutang budi boto saonari si Ramli on. Jadi sekali ninna songon tu dongan raja, mula manjalo sannari mangalusi sapat-sapat tama, lek sian Batu Sundung ma da. Parjual mangalusi on. Oh, abiar. Jadi sekali ningku songon i, sekutu on ma jolo parjual mangalusina. Huakhiri ma, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah na pangulungi on, na aturan ni na laksanakononta on na rohangku, muda na hami ma jolo na manjadi na tobang sian Batu Sundung. Na manjagit ma untuk manjadi anu. Antong songon i na pasal pertama, muda na manganggur na rohangku tu bere Guntur. Angkon na siap do lengkap. Pada talai. Muda hutatap hutidi na tobangta tu derajatna. Na marsitarikaan do dongan. Na rohangku, muda tatio na non markarangan na rohangku. Ra ma sego sitarikaan ni ale. Antong dongan, pala dongan ma jolo caritona on. Dan on na got porlu martoktok. Na rohangku. Na manyorahon ma tu musu. Aco dapot di parlengkapan. Dibaen mardado-dado nangis malomon. Mandoa-doa dan on. Muda longa tinuk, sungai dokon ni adat, paradat i ma jolo dokon. Dokon pasiak mon. Tuttu-tuttu ngon muda taksik-taksik uti. Na satonga kaset ma kira-kira na manjadi siulaonta on. Dison, yang au mamohon tu maradu rajanta ma jolo di luat on songon i ompu i. Dayong ni ula-ulana. Leng na mamohon ma au. Muda ma kira-kira di pangalo on. Na rohangku. Leng mangido tolong. Aco leng adat niang. Harana muda ditaksir di anggi on tolong. Antong leng songon on ma kira-kira na mamohon. Na rohangku tu hamu pe na manjadi ahli suhut. Leng i ma muda na pandapot sian au. Leng adat ni ama ma tu pasang. Antong songon i, muda ma disi, tontu ma i songon i hukum ni nangkin. Bahat na marsak kodok-kodokan dope. On na tapangido di rajanta i, rajanta na pamura. Dapot manjadi dia mulai sian pakean, torus tu na mambaen panca-panca, untuk anak boru nangkin. Sabotulna, muda ma hami anak boru, angkon leng dibaen do dongan matobangna ninna, luar matobangna ninna. Jadi dison, na rohangku, leng rajanta pe na mamura. Leng ancogak ma tapasese-sese dia. Tong ma tapaturi-turi jolo na tusina. Na mungkin kobar-kobar kita songon tong ro nipi. Tong pajeget jolo parnipi jolo na. Aco dam, aco dengan. Songon i ma di benang bulang on. Tai, dison dope, maradu na tobangta nuan. Apalagi muda ompu i sian Batu Sundung ma jolo na dapot di mo ana manjadi sada. Tarbuti na rohangku. Ulang dulu biar kita bantuan. Jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amang siubat lungun, jadi ma ho anak na soleh. Dianggun ho amang dianggun, sare tong mandok syukur tu Tuhan. Malum nyae sombulungun, horas torkis markahirasan. Ro usulan sian na tobang, maka ya, untuk membuka acara on, alangkah baiknya pembacaan suratul Fatihah. Ini kita serahkan salah satu ustadz kita yang ada di tempat ini, yaitu Ananda atau Ompung i sian Padang Garugur Jae. Kami persilakan dengan hormat. Ya. Ro le, ro le, jok ni sol. لا إله إلا الله الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا صاحب هذه النية بكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih, Dangku. Olo, olo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur tu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas waktu dan kesempatan naung dapot dope hita marlagut ma di manyogot ni ari on. Sairing salawat dan salam, mari sama-sama hita sanjungkon tu roh ni junjunganta Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nian hita on sasudena mandapot syafaat ima di hari partimbangon songon on. Antong bahat hormat nami parjolo tu barisan na tobang, sanga pe khususna maradu koum ama songon i ibu nami, khususna maradu koum sisolkot sasudena madung dapot kirana hadir memenuhi undangan nami ima di manyogot ni ari on dalam rangka ima artina manganggun-anggun pahompu sian bagas on. Antong dison na pertama sekali hami sian suhut sanga pe mewakili sian na tobang ataupun pemerintahan desa setempat, dison na pertama sekali hami mangucapkon tarimo kasih na sagodang-godangna tu sude koum sisolkot sasudena naung berkenan hadir ima songon di manyogot ni ari on. Antong mudah-mudahan di keringanan di langkah ni maradu koum sisolkot sasudena nian, mudah-mudahan dapot manjadi amal baik di hamu sasudena dohot dapot dilehen Tuhan di ai maso di waktuna dapot nian tarbalos hami on sasudena. Antong muda majolo kata sambutan, sakali nai dison hami bahat mangucapkon tarimo kasih. Antong na selain sian i, baen di na sadari on, dison adong do na sengajo hita undang na buat marupaon sebagai penghiburta dison. Na sekaligus ma hami on na mewakili sian pemerintahan desa setempat mangido ansomari majolo sama-sama hita jago no keamanan dan ketertiban, khususna apalagi on na hami pangido tu maradu naposo sanga pe songon i na uli bulung so dapot jolo sama-sama hita manjago ketertiban. Antong sakali nai dison bahat sakali nai mangucapkon hami tarimo kasih, muda majolo sebagai kata sambutan, tarsongon i majolo na dapot hami sampeon, lobi dohot hurangna parjolo mangido maaf, akhir ma hatahon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من تراب. أن من تراب ثم إذا أنتم بشر. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. Sekali terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال. وسلم نورا يتلألأ Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu agar berdiri sejenak. Silakan duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masih kembali bersama kami, masih di keluarga Rejo Kipon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. pandai mengaji. Wahailah adikku yang baik budi, lekaslah besar, pandai mengaji, menjunjung tinggi perintah Allah, surga di bawah telapak kakimu. Menjunjung tinggi perintah Allah, surga di bawah telapak kakimu, di bawah telapak kakimu. Ya, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka, salam kebangsaan. Assalamualaikum, salam keislaman. Dari kami Reca Kebon terhadap hadirin ini sekalian, terhadap hadirin ini sekalian. Sebelum nyanyian kami mulai, mengayunkan adat dengan nyanyian, kami dulukan apa yang salah, harap maafkan, apa yang salah, harap maafkan. Sekianlah dulu kata mukadimah, masuklah kita kepada tujuan. Kami tutup dengan nyanyian. Jangan kau perkenankan. Jikalau engkau pandai mengaji, serta dengan Jawi dan Arab, mari berlatih tetap, makan dan minum barulah sedap. Wahai Abdullah muda bangsawan, pelajaran ibumu jangan dilawan, dipelihara ribut dan sopan, takut terkena penyakit setan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, insya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Sajid wa ana aqulu nasabaina, sajid wa ana aqulu nasabaina. Wahai Abdullah yang diayunkan, engkau Abdullah kami doakan. Umur yang pendek minta panjangkan, rezeki yang halal minta mudahkan. Amin ya Allah, amin ya Allah, insya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Sajid wa ana aqulu nasabaina, sajid wa. Wahailah anak muda si kuntum, engkaulah anak baru. Kami berdoa sambil mencium. Tinggallah anak, assalamualaikum. Tinggallah anak, assalamualaikum. Wahailah anak muda sekuntum, rupamu ganteng, baumu harum. Tinggallah anak, assalamualaikum. Tinggallah anak, assalamualaikum. Kami sudahi, assalamualaikum. Ya, kepada yang telah kami ayunkan yang bernama Abdullah, Bapak Abdullah, kami doakan semoga kelak menjadi, idokon anak, na anak beda mo, menjadi anak yang soleha, soleh, berbakti kepada kedua orang tua, dimudahkan rezeki, Amin. Bahagia dunia dan akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kembali dari kami Raja Musik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.